Hoçé uggúa miskin asé, hoçé uggúa fori roiyé, bañsura hítarar uddá hóbor luwa foribó. Ruáingalla ham gorór hoddón, Ruáingar hóbor bekkún táa no foribó ni? Tabka, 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 lamiti, lamiti. Zendilla mosolon, Bangladecór mazé Dhaka cóor, Dhakar mazé focacon roiyé diri, lidar asé diri, Citangor mazé asé, Koksbazar asé, zendilla Tennaf asé, beggúnor hóbor lodde no ni, oinno oinno elakar hóbor lodde no ni. Mogor rois kunnó ekzon. Toi bekkún nisottú lami aiyé de héndilla tabka tabka añárar inottú yó bana no foitto né manúic. Ilen hóbor bekkún kemottú uçíbo de na, kemottú adde Bormar bútottu uçíbo de na. Ziín duk far, hítarar hóbor uçí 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 zaiti zaiti, hítara zaré fosón goré, taráre ze bálai goré, taráre ze hédmot goré, híte na lidar boni faribó. Lidar hoó de íba age pablikor gulam bana foribó. Toi baade lidar boni faribó de. Buijjó né? Toi étolla ehón onorá bekkúne Háfez sábolla rikuwes gorór, añárar Amir sábolla rikuwes gorí dói, Amir sábore ehón gosí loibolla uggúa dó manúic nái. Toi kemor aijjó añára sefti gún, sikiuriti di no farir. Kiyólla nizor koumor bútore ettefak no táile, baáror maincé aiyóre añáráre keéngorí yiánore fáisala gorí dibó. Nizor fáisala nize lo age. Nizor fáisala nize lo, ar hotodin gulamit táiba? Mogor gulamir mazé ar hotodin táiba? Mog Borma, Yohúd Nasara, iín zindigir mazé Musolmanore bálai no goríbo. Musolmanore bálai no goríbo. Ze Allaye añáráre banaiyé, hé Allar mana no ni? Allar mana no ni? Tuáñra ettefak ó, forók no goijjó. Tuáñra uitarár etteba no goijjó. Ziín Yohúd Nasara, hítara etún fán tuáñrálla razi no óibo, zetún tuáñra tarár gulami no goró, tarár etteba no goró. Etún fán tuáñrálla razi no óibo. Ar hítara Allaró ducmon, añáraró ducmon, Allaró to hoói diyé. Te hétolla ín nize baze zodi no bonidde óile, añára ettefak no óidde óile, ín bekkún zoli zaibói de. Ziín zeçé zaré toba ói zaibói de. Baf sára fuain hoó de hín kamiyabi nái. Zeikká zaikká lati dud dud sai sai, dud dud sai sai. Lati hár, mutki hár. Ehón añárar koumor hálottún só, honó decór mazé cánti faibar asé né só? Kiyór hotá kiyé no mane? Kiyór hotá kiyé no mane? Ar hommode ze kuttagin asé, ei kuttaginor guruf hommode zitara cámil asó, ar ei message ei kutta híginor guruf hommode foóñsai diyo. Kutta híginor guruf hommode foóñsai diyo. Ze kutta ókkolor lidar ekzon asé de, ei kuttar ekzonor nam hoói di, noóile onora no siniba. Kutta ókkolor lidar ziba asé, íbar nam óilde Abu Marwan. Ítar guruf hommode foóñsai dile óibo. Bad baki ze kuttagin asé, beggín ek platform hommode aiyóre zoma ói zaibo goi. Kutta, ei kuttar guruf hommode añár hotágan foóñsai diyo, añár ei voice gán foóñsai diyo. Abu Marwan tore hoóidde, Abu Ahmed za tore hoóir, Ekram Luti tore hoóir, Abu Ahmed Jamilla tore hoóir, ar bad baki ziín kutta ókkol asé beggíne hotá tara fúinne mani tuáñra fúni fellódde há. Tuáñrare hoóidde, WhatsApp guruf hommode koum loiyóre fitna no gorit, WhatsApp guruf hommode koumore fitnar modde golaiyóre nafak no gorit, tuáñra to nafak óiyot. Alhamdulillah, tuáñrare yó añára nafakottún fak goittó sair ehón. Tuáñra ze nafak óiyot, háramir modde táite, táite, táite tuáñra ekbare nigiricto nafak boni giyói. Nafak híyanottún tuáñrare fak goríballá toiyar así, incállah. WhatsApp gurufor maddome no, alal elan tuáñrare hoó zadde, aiyó. TikTok platform kúla asé, Google Meet live kúla asé. Hommar modde aibá, icára goillé óibo, tuáñrare héçe loi zaiyóre házir goijjúm. Tuáñra hon mozur ufore, hon masailor ufore, ulamaye ahle sunnator ufore ze tohomot dito laiggó, furu'i masailor ufore, ze hono ekkán masalar ufore tuáñra híyanore dase Ebadot mone goríyore de asé tuáñra ki goittó laiggó? Awamon nasore napak goittó laiggó. Tuáñra to nize napak, ar zin am sadaron manúic asé, íginore tuáñra ki goittó laiggó? Napak goittó laiggó. Fura Arkanor musolmanore napak goittó laiggó ehón. Ei fitnattún tuáñrare fak goijjum, tuáñrar hotá húniyore zin nafak óiye, incállah, itarare fak goijjum. Aiyó, dawot roilo, kúlasa moidanor modde, tuáñra zodi se ek mar zonom, ek bafor zonom, halali dud hái táile, halali geza háiyore zodi se tuáñra dinor elóm hásil goijjó de óite gele, aiyó, TikTok platform live kúla asé, duniyawalaye dekók, Arkanor musolmane dekók, tuáñra de hottor boro boro doiyus ókkol de hán. Arkanor musolmane yó dekók, ar bad baki ze duniyar modde musolman asé, tará yó dekók. Tuáñra hottor boro boro doiyus, begairotor insan de hán. Yián duniyawalaye yó sinók, aiyó social mediar modde, Google Meetor modde aiban aiyó, TikTok live or modde aiban aiyó. Hás gorí group or modde cámil asó de ze báiyun asó, itarare hoi, onorare hoidde, onora ei kutta ókkolor group or modde zitara cámil asó, ar ei hotágan tara hí kutta híginor. Inolla hár uggwá báiyainde dua goríba. Añárar Amir sábolla hárottor mazé báiyain dua goríba. Toi Allaye Amir sábore yíanottú rehái gorí douk Allaye. Añárar Amir sábore ze zagat mazé Amir sáb ze moksód loi giyé, moksód yían Allaye Amir sábore fura goríbolla yíanor mazé Allaye íba gat aram rakíyore yíanor mazé foóñsai douk. Ar híyar baade báiyain, añárar Moulana sáb, añárar Moulana Fozol sábe ziyán ekkán añárar Amir sábor mutalek hotá hoór. Tobe yó añáráttu ekkán hotá accíl de, honnán buli hoilé, e hammán nuaiyón accíl, aijja Amir sáb tarár hotát foriyóre aiyók, nuaiyók, lekin biyaram loi aiyók, ar tará fuain diyóre aiyók, íbare theres dhakiyum houk. Lekin theres dhakileyó ítara, theres banaileyó nuaiyón accíl yían añár buzonor mazé híkka aiyér báiyain. Fura duniyaye zodi no bana de hoilé, ítara hono ek dece hono banaiyóre íbare giya gorí faitto de no, fura duniyair mazé sobut ói giyé de ki íba hókkor de yían, ítara ek dece hoilé honodin theres no bonito, añáttu híkka mikká lage. Onorar buzonot hondilla yían hoi no fari. Há, Allar torfóttun ziyán e yíano Allar cúkuriya. Bekkín Allar hókum mozin ói za fore héndilla ói giyé, yíano Allar cúkuriya. Tobe yó nizor koum híba ettú mehénnot, nizor koumolla híbattú kucíc, nizor decólla, cirik Allalla buli híba gollai mede héndilla manúic. Lekin ze maincé íbare kucíc gorí golaiyé, manúic ínottú decólla mehénnot no accíl, decólla kucíc no accíl, Allar dor no accíl, koumor báb no accíl, etolla golaiyé de, noóile íbattú hono gola foitto de, eén no. Baf ma asé. Añáráttu baf ma nái. Kiyólla baf ma nái fande? Añáráttu honó uggúa lidar bonibó de héndilla uggúa manúic nái. Te hétolla añárár ham muúmikká no soler. Kiyólla buli hoilé, duwá sairgúa lidar buli hoi duñre, hítara yó nize baze ettefak nái. Eggúa añárár MP Cuwe Mong asé, dóro, hóraf ók, bozat ók, Allaye hédayet gorók. Toi bála ók, bura ók, zin asé eriya, añáráttun hé manúiccún Tongkeng asé, Neseleng asé, tará foijjonto duñrer de, hoór de, ítara duñrer hoór. Toi fúañti no, ezzon ellaine ellaine. Honókkan decór mazé uggúa ki bande de, zendilla niki mojlisor cúra bande, héndilla gorí ettefak gorí aró zodi bandito, añáráttu elómdar asé de híine zaga no kulai, zaga fazit aizaito, elómdare no kulaito. Tará nize ettefak nái. Toi uggúa murubbi honnúa tíaibó? Añáráttu ek nomboror mazé murubbi uggúa tíaiyaró Ze honó ba ARSAr torfóttu ók, ARSUr torfóttu ók, fura duniya, fura Rohingyar torfóttu ók. Lidar to hámaha uggúa tíya foribó. Lidar no tíyadde hétolla. Toi bekkúne añára rikuwes gorír oinno oinno mikká. Rikuwes gorír de zaga híinottún gosái dibolla uggúa manúic hoçé asé. Masalan, ICC dóro, ICJ dóro, abba giya dóro, uggúa OIC dóro, iínor bútottu tíyaiyaró añára decór hotá ziín soler, híinoré salaibólla, maincór hálotoré keén keén goríbo de, keén gorí ferok nibo de, keén gorí añárar Arkanoré loibo de, héndilla uggúa tíyaiyaró hotá hoódde manúic honó zagattú nái. Honó mikká hagos ende hagos kuddún tulí der, híba héçe zaiyó nofaré ar ebbar. Zibáye tulí de híba héçe ar zaiyó nofaré. Kiyólla ezzoinna de. Guñça bekkúnottún jumula gorí uggúa gurúp bañdí ar zano foittó ni, zendilla ARU bañdír, ARU há félaiye, báñgi félaiye. Toi añárattú héndilla uggúa yá teba honó gurúfor torfóttu bekkún miliyaró uggúa lidar boni tíyaiyaró, zaga yían añár, añáttu edún fous asé, aññí mariyaró loiyum, tuáñra bisar gorí nodilé. Héen hoibólla uggúa insán nái. Ar hoibó de manúic íbattú ek nomboror mazé Bangladec loiyaró tíya foribó. Kiyólla añárattún háraf ók ba zat ók, asé de yían Bangladec añárar near country. Buijjó né? Añárar jiran asé de yían Bangladec. Añára híyan loi hál nogoillé Hindú loi honó hál gorí nofariyum. Añára loi Bormá loi hoijja, añára hoijja diyé de maincé keéngorí dini zone hál goríyum. Añárattú hámaha dec ekkán laibó toó. Hítarar loi uggúa boiçók goríbolla manúic nái. Uggúa mudir, uggúa lidar niyoliyaró foóila cúrut añárattún boiçók gorá foribó Bangladecór maincór loi. Zeddúror mazé fare, héntu tofkaré barái barái, barái barái zai aró hámaha uggúa zimmadar toó laibó. Bangladecór mazé hókumot bañgi gil goi de, Daktor Yunus sábore aní buwái dil de noní. Toi yá añárattú manúic iínor zimma loibolla, manúic iínor ham gosí loibolla, manúic kuddún gurúp uggúa nolaibó né. Yá zar zar bote te ham gorér, kiyór ham honó mikká nosolér. Te tolla hoóidde añárattú uwal céi lidar zudi ettefak óiye de óito gile, politik gorí, siyasot gorí, ítara zudi ettefak óiye de óito gile, dui nomboror mazé aám gurúp ziín asé, Mariya gurúp, hítararé ettefak gorí faittó. Te ettefak zudi gorí faittó, Mok Bormá iínottú añárar fise fise zura foittó. Duniyai ehón bisar añáráre dibó. Hár átot dibó de? Hár zoriya añárar hammán hól óibo de? Ei jiníccán toó báfedde honíke nái. Hó, kemor mazé hodúne gorówa. Dui din baade tin din óite Mogor loi ar ettefak ói zagói. Aiyaró kemum furai de, kemor manúiccún mare, kiyé zimma nái, kiyé tíyoiya nái. Hotá hoité bekkúne hoódde añára Rohingyar rait olla gorír. Rohingyar rait olla gorédde no, Rohingyare kotol goríbolla gorér bekkúne. Ar ezzone kemera dóijje, VDB ote gorédde falla. Manúic toó hín dahá no zar. Ar sáre issari dito giyóne, hoiyaré itará só añzon ancto dom maincóre ziín gorom gorí gorí hotá hoóra. Cúrut mazé mottobot diyé fán, gura táiti fuaindóre mottobot dilé goi át bóut diyére alhamdú fora foré dé, uçánor mazé tíyaiyére gul gorí tíyagoré mori alhamdú fora dé. Iyá itará át bóut diyére ítarattú fusár lor, itará moloi boinno fán, alhamdú forar fán báiyain. Toi manúic itará fañs só añzon, añcto zon manúic iíne, ó báiyain, tuáñráre etek gorídde no saiyó, tuáñráre gorédde hín duk lagedde, boddac no aiyédde. Hotá buijjó né báiyain? Alhamdú añáráre gura táite maa bafe zonom diyaré duniyait ainné diya, mottobot diyaré alhamdú añára foijjí, tottú alhamdú hín añáráre fora no foribó. Héng hoiyaré añcto doc zon manúic iíne tar kemera hoçé, te hoçé, alhamdú taré foró na. ARSA alikinoré issari dilé, keén óiye dé hén hoiyaré. Tuáñrattú, ó bazi ókkol, tuáñra ARSA alikin óile ebbe fiça há tá foribó niki duniya iyanor mazé? Ó báiyain. ARSA Aliki onorá kiyólla boinno dé? Suru dhahaitolla noni boinno dé. Ziín zalem kór asé dé, iínolla noni ARSA Alikin boinno dé. Híba tuáñra e zato zatin basí no faribá. ARSA Alikin hoó dé íba nizor sóiyi maincóre, imandar maincóre zulúm goré dé híinolla ARSA Alikin bone dé. Buijjó né? Ziín dhahait bonibó, dhahaitolla ze koum óibo goi dhahait boinno dé híinolla ARSA Alikin hoó dé íba, mujahid hoó dé íba bana foré dé. Óine, sóiyi maincóre zulúm goré dé híinolla bóli ARSA Alikin bana foré dé. Toi onorá zodi manúic iínoré zodi endilla gorí fiça hoó dé óile, endilla gorí tuáñráttu ricu loi fare dé óile, ricu hítare di no zano né ki tuáñra? Mor báiyain. Alhamdú añára cúruttu fori felaiyí, maa bafe fonná diyé dé, tottú añáráre alhamdú ín fora no foribó. Añára ARSA Alikin óine. Toi hítara yó Ruáinga né, añára yó Ruáinga né, añára ARSA Alikin né. Toi tui yó Ruáinga bóli hoódde no né. Tui ARSA Alikinor nam fosón no goródde né, ARSA Alikinor fosón no goródde, tui Ruáinga noó dé tolla. Alhamdú añára toré foráira. Hén hoiyáre, ó bazi ókkol, dat hoóikka, suk hoóikka, héen gorí fela no foribó né, mari. Edún manúic tuáñra bazi ókkol, tuáñra keéngorí bazi ókkol, hókkor jomator báiyain, tuáñra keéngorí duniya yíanor mazé decólla boinní hén hoiyáre, tuáñra suru dhahaitoré endilla bol dile, inde báiyain dile bordac no óiye. Kuñur mora señsabán señsai no farór né yían mazé. Añctho doc zone ine berai dóri. Mor báiyain ókkol, naddara báfan maró na lati. Gal ziyanottú hoór, tuáñrattú ricu loór, toré alhamdú añára foráiddiya, ARSA Alikinoré issari toré diddiya bóli hoói, doóna. Ó báiyain, tuáñra eénken manúic, eénken tuáñra norom óiyaré fiça hái roilá aij foijjonto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.